Мон малпай таяз аре лэсьтыны Лука Крымскиез, со святитель, врач-хирург. Со мыным туж-туж со адями кельшиз, кызьы со улэм, вылэм, и со мог пинал дыръяз художник но, пе, луыны, но малпаськем, малпаськем но, и быръем, что адямиослы мон, ну, пайда вае тросгес соку, куке мон врач луо. Туж, туж зол врач вылэм. Со шудо уж, мылкыд капчи луэ, таин вырыса, таиз секыт но кадь, жадиськод, и урамын, кезьытын илӥськод, татын ещё син азяд номыр ӧй вал, и раз мар ке потэ. Вот сыӵе образ кылдэ, со кудӥз адямиослы но кыӵе ке эмоциос, ну, вызывает.